Saya tak pernah pun lagi Kak saya cakap ni. Saya orang Melayu. Saya orang Malaysia. Saya tak nak cakap lebih-lebih. Cuma yang baik tu saya ambil. Mana yang buruk tu saya cuba ubah dan saya cuba jadi lebih baik lagi. Kalau nak cakap kecaman tu banyak sebenarnya. Ramai juga sekarang tengah naik sekarang orang kecam saya sebab saya ni keturunan Indonesia. Wanita muda miskin di kawasan luar bandar Indonesia dilaporkan sanggup menjadi isteri sementara kepada pelancong asing lelaki. Ini itu namanya kawin kontrak, geng. Kawin ataupun pernikahannya itu dibeli. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Ini ada salah satu cerita ataupun keluhan orang Malaysia ketika berjualan online di media sosial, mengambil ataupun menyebutkan nama kuliner Madura Indonesia. Dan di orang itu macam klarifikasi lah ya tentang hal ini, geng. Kita tengok dulu videonya, takutnya nanti ada yang salah paham. Cakap Malaysia konon tetap Madura. Kakak ni. Saya tak pernah pun lagi Kak saya cakap ni. Saya orang Melayu. Saya orang Malaysia. Tak pernah pun cakap macam tu. Tak kisahlah saya orang mana pun. Saya ni meniaga Kak. Saya ni meniaga. Saya jual nasi campur Madura. Takkanlah customer Melayu datang dekat sini, dekat kedai saya, lepas tu saya cakap, Malay apa? Malay nasi apa? Malay cukup apa? Orang tu faham ke? Tak kan? Mestilah saya kena cakap bahasa Malaysia. Ya Allah. Ya tak iyalah. Kenalah cakap Malaysia. Tak puas hati dengan saya kenapa? Macam ni lah Kak. Apa kata kalau akak check out je serunding kelapa saya ni. Ada pedas, ada manis. Sedap tau. Kalau kita pikir-pikir dengan akal sehat kita, sebenarnya wanita ini tak ada salah sedikit pun. Sebab dia orang itu berniaga. Berniaga itu hanya ambil nama makanan kuliner khas Madura Indonesia yang sepatutnya orang Madura sendiri, kalau misalnya yang mengecam itu orang Madura ya, yang seharusnya orang Madura Indonesia sendiri itu bangga. Karena kenapa? Kuliner-kuliner di Madura Indonesia itu boleh famous sampai ke Malaysia, dan secara tak langsung otomatis ada sebagian orang Malaysia yang nak teringin dari sumbernya yang berasal dari Madura tersebut. Jadi ini bukan soal klaim. Kalau klaim itu mengambil hak cipta, paham kan hak cipta itu macam mana? Lagian ini kan dunia perniagaan ya. Kalau kita cakap soal bahasa ya, meskipun contoh saya mengambil ataupun menjual makanan burger Malaysia, macam itu di Indonesia sini, apakah saya memakai bahasa Melayu? Tak, saya mesti memakai bahasa Indonesia. Karena kenapa? Pembeli saya, pelanggan saya ini orang Indonesia. Jadi kita harus memuliakan ataupun menghargai pembeli-pembeli kita biar semuanya itu paham. Begitupun sebaliknya. Kalau kuliner Indonesia dijual di Malaysia, apakah orang Malaysia itu memakai bahasa Indonesia? Tak juga, harus memakai bahasa Melayu karena target pembelinya itu orang Melayu. Kalau kita cakap soal netizen, ini sebetulnya sama aja, geng. Netizen Indonesia ke Malaysia ke lebih kurang, cuman menurut saya pribadi ya lebih beradab Malaysia sih ya. Karena gini, setiap manusia itu pasti ada kelebihan dan kekurangannya, dan manusia itu memang tak ada yang sempurna. Saya akan menayangkan satu video ini tentang orang Malaysia, dan wanita Malaysia, lahir di Malaysia, besar di Malaysia, tapi keturunan Indonesia. Dia orang itu mempunyai skill penyanyi, sangatlah famous di Malaysia yang kena kecam oleh netizen. Kalau saya tayangkan video ini, khususnya orang Malaysia, pasti semua itu paham dan tahu siapa wanita ini.
Kurang penasaran? Kalau langsung saja kita tengok videonya. Warga asing yang klaim dia warga Malaysia, tak ngaku orang Indonesia. Saya boleh je cakap bahasa Melayu. Saya kalau dengan member pun saya cakap bahasa Melayu. Kalau saya cakap dengan orang luar pun saya cakap bahasa Melayu. Cuma konten saya bercakap bahasa Indonesia. Sebab apa? Sebab saya mengaku yang saya ni memang keturunan Indonesia. Mak dengan ayah saya orang Indonesia. Jadi apa salahnya kalau saya nak buat konten, saya nak cakap bahasa Indonesia. Kadang saya buat live, orang tanya, Ira ni orang Sabah ke? Ira ni orang Indonesia ke? Ira ni orang mana? Kalau saya cakap bahasa Sabah tu, ya itu cuma iseng-iseng aja. Saya ni bukan orang Sabah gitu. Ya tapi kalau mau cakap Sabah juga enggak apa-apa, juga boleh juga kan? Boleh je kalau saya mau cakap bahasa Sabah. Ya, kerana saya suka tu sama orang Sabah-Sabah. Lagi-lagi sama laki-laki tu orang Sabah tu saya suka. Muka-muka jenis saya suka. Saya suka sama gaya-gaya cewek-cewek, wanita-wanita yang ada di Sabah tu. Saya suka. Ya jadi enggak masalah kalau saya mau ngomong bahasa Indonesia, saya mau ngomong bahasa Sabah, saya mau ngomong bahasa apa itu, ya enggak jadi masalah. Saya tak nak cakap lebih-lebih. Cuma yang baik tu saya ambil, mana yang buruk tu saya cuba ubah dan saya cuba jadi lebih baik lagi. Kalau nak cakap kecaman tu banyak sebenarnya. Macam-macam kecaman saya dapat daripada segi lagu, daripada segi desab saya, dan ramai juga sekarang tengah naik sekarang orang kecam saya sebab saya ni keturunan Indonesia. Ramai yang tak suka sebab cakap kenapa kau ni Indonesia tapi macam mana kau boleh naik? Patutnya kau ni ramai lagi. Nak sebablah pula. Sebab awak memang ada darah Indonesia ke ataupun macam mana? Sebab bila ramai yang mempertikaikan status awak juga sebenarnya mengenai kewarganegaraan apa semua. So macam mana? Mak ayah saya asal Indonesia, tapi saya lahir sini lah. Cuma saya tetap juga keturunan Indonesia. Itulah mungkin diorang tak suka kot, diorang tak terima yang saya boleh sampai ke tahap ni. Diorang tak suka. Penerimaan awak bila awak melihat ada netizen macam mempertikaikan status awak, status ibu bapa awak yang bukan asalnya daripada orang Malaysia. So macam mana awak melihat perkara tu? Adakah benda tu banyak mengganggu emosi awak sebenarnya? Sebenarnya saya dapat kecaman macam tu lagi buat saya semangat. Saya nak tunjukkan yang keturunan Indonesia ni pun sebenarnya boleh sampai ke tahap ke atas lagi sebenarnya. Dan saya keturunan Indonesia Bawian dan saya cuba nak naikkan bangsa sana. Okay, so Ira, kalau melihat daripada komen ramai yang macam tahu awak daripada sana. So dari mana sebenarnya mereka dapat kesan yang awak ni sebenarnya bukan orang asli Malaysia? Maksudnya memang asalnya daripada sana, tapi kira orang kata mak bapak daripada sana, awak je daripada sini. So macam mana mereka dapat kesan tadi? Sebab saya kalau setiap kali saya buat live kat TikTok, saya akan bagi tahu. Saya bagi tahu yang saya ni memang asal Indonesia. Sebab setiap kali saya buat live, diorang kata Ira ni asal mana, Ira ni asal mana. So Ira bagi tahu lah, Ira ni asal Johor tapi Ira keturunan Indonesia. So diorang tanyalah Indonesia dekat mana apa semua. Sebab tiap kali Ira buat live pun Ira selalu, kadang-kadang Ira suka bercakap logat Sabah, suka bercakap logat Indonesia. So diorang macam tanya lah, Ira ni Sabah ke? Ira ni Indonesia ke? Tapi sebenarnya tak, Ira Indonesia. Ira keturunan Indonesia. Faham. So bila awak dah utarakan benda ni ke depan, maksudnya dah mendedahkan siapa diri awak sebenarnya. So awak ada tak terfikir yang mungkin akan datang yelah kita tak tahu kan orang akan boleh terima kita atau tidak. So macam mana mengenai perkara ni? Saya harap pada korang kat luar sana terimalah saya. Saya takut nak cakap lebih-lebih. Saya tak nak cakap lebih-lebih. Cuma andai saya ada salah silap, maafkan saya. Kalau nak tegur saya, tegur dengan cara yang elok. Sebab setiap manusia ni tak pernah lari daripada kesilapan. Cakap pasal tegur apa semua, ada tak mungkin mana yang DM awak tak puas hati bila dapat tahu status awak? Maksudnya dulu dia minat awak, tapi sebaliknya bila dah tahu dia macam lebih kepada macam kecaman, berbentuk macam hinaan apa semua. Tak pernah dapat lagi. Okay. Tapi kalau boleh minta dijauhkanlah benda tu. Minta dijauhkan benda tu. Kalau kecaman ni ajalah, macam saya cakap lah, kecaman dari segi genre lagu ketiga saya, genre yang sama. Yelah saya keturunan Indonesia. Kecil hati tak bila orang dia lebih pandang ke arah situ berbanding bakat awak? Terlihat bakat awak sebenarnya kalau digilap boleh pergi jauh. Yang buatkan saya kecil hati sebab diorang melibatkan mak ayah saya. Korang boleh salahkan saya tapi jangan melibatkan mak ayah saya. Sebab dalam hal ni mak ayah saya tak ada salah sikit pun. Sebab mak ayah saya dah ajar saya cukup baik, tapi kemungkinan dari segi pandangan korang saya tak cukup baik ke kan. Tapi itulah, tolong jangan libatkan mak ayah saya. Mak ayah saya tak pernah salah dalam hal ni. Ternyata sampai tahap di kalangan artis ya kan, kecaman-kecaman para netizen antara Indonesia dan juga Malaysia ini geng.
Ya sebetulnya sama aja lah, di Malaysia pun ada netizen-netizen yang mengecam macam itu, tapi itu bukan banyak, hanya berapa persen saja. Karena dari segitu banyaknya komentar ataupun kecaman, misal contoh ya, ada 1000 komentar ataupun 1000 komentar, mungkin yang mengecam itu hanya 4 ke 5, yang lainnya itu baik, support kita. Tapi yang kita ingat-ingat itu yang kurang baik itu, kenapa ya macam itu? Tapi segelintir aja, hanya berapa persen saja netizen Malaysia itu yang macam itu. Begitupun juga netizen Indonesia. Netizen Indonesia juga macam itu. Bukan orang Indonesia itu semuanya buruk, bukan. Bukan semuanya netizen Malaysia itu tak baik, tak. Sama aja sebetulnya. Netizen Indonesia pun juga ada yang baik. Bukan semuanya selalu kecam sana kecam sini. Korang tengoklah, tak payah jauh-jauh lah, tengok di kolom komentar saya di kolom komentar saya ini, korang tengok di situ yang mengecam atau yang mengecam tentang keburukan ya, tengoklah beberapa video-video saya yang mengecam ya orang itu aja, yang lainnya tak. Kalau yang mensupport, yang mendoakan, yang mensupport dan membantu ketika saya itu macam saya membuat Jumat Berkah itu yang membantu lain-lain. Tapi kalau yang menghujat, yang mengecam, ya itu aja. Itulah yang namanya orang ya. Kalau ya sudah tak suka, mau kita mau buat apapun, dia orang tetap tak suka tanpa alasan. Tak tahulah macam mana. Tapi kalau orangnya itulah gimana ya? Hal-hal yang kurang baik itu memang selalu keingat. Tapi saya dibuat macam itu, saya pribadi ya, saya pun banyak juga kecaman yang macam itu. Tapi kalau saya pribadi is okay, saya tetap terima dengan lapang dada, karena itu kalau yang kurang baik menurut saya itu boleh untuk pelajaran. Kalau yang baik atau yang memuji-muji saya itu menurut saya ya bonus, itu saja. Yang pada intinya kita buang yang buruk, kita ambil yang baik, macam itu. Nah ini ada lagi geng, ada lagi salah satu orang Malaysia yang teringin ataupun penasaran dengan case yang ada di Indonesia ini. Ada yang bertanya macam ini, apakah betul hal ini itu benar-benar ada di Indonesia? Karena kalau hal ini tuh benar-benar ada di Indonesia, ini sungguh memalukan agama dan juga negara geng. Nah, apa hal itu geng? Kita tengok dulu videonya. Wanita muda miskin di kawasan luar bandar Indonesia dilaporkan sanggup menjadi isteri sementara kepada pelancong asing lelaki dengan menerima hantaran perkahwinan berupa sejumlah wang tunai. Trend itu dikatakan berlaku di kawasan pelancongan puncak iaitu barat Indonesia yang terkenal dengan tarikan pelancong warga asing ataupun Asia Barat lah. Di mana agensi tempatan akan mengatur perkahwinan itu antara pelancong lelaki dan wanita tempatan. Selepas majlis perkahwinan yang ringkas tu, wanita terbabit akan mengendalikan tugas rumah tangga tu sebagai seorang isteri lah. Lepas dah buat tu, and dia dah layan lelaki tu sebagai seorang suami, dan lelaki tu pun ceraikan dia. Bila dah ceraikan tu, cerita ni pun dikongsikan oleh salah seorang wanita yang pernah lakukan sedemikianlah trend ni, yang mana mahu dikenali sebagai Cahaya, memaklumkan dia dah berkahwin sekurang-kurangnya 15 kali dengan pelancong Asia Barat sejak berumur 17 tahun. So, dia kata pada kebiasaannya dia memperoleh bayaran antara 4.7 juta rupiah iaitu RM1,282 hingga 7.84 juta rupiah iaitu RM2,138 daripada setiap perkahwinan itu, selepas agensi ni potong ambil dia punya half bahagian dia lah. Dia gunakan duit tu untuk tolong ataupun menampung sewa dia dengan menjaga datuk dan neneknya yang sakit. Dan dia yang berusia 28 tahun dah merahsiakan perbuatannya dan perkahwinan tersebut dengan memberitahu rakan dan keluarganya bahawa dia bekerja sebagai pembantu rumah. Ini itu namanya kawin kontrak, geng. Kawin ataupun pernikahannya itu dibeli sama seorang lelaki. Dan ini apakah betul ini benar-benar terjadi di Indonesia? Saya jawab geng ya,
Tapi bukan semua orang Indonesia itu macam itu, hanya segelintir dan tempat-tempat tertentu. Tapi ini yang saya dengar ya sudah agak lama lah, ini sudah ditutup, sudah diharamkan lah di Indonesia, sudah tak boleh. Karena kenapa? Ini macam lebih kurang dengan jual diri ataupun pelacur, geng, kalau dibiarkan ya. Ini biasanya terjadi itu memang pada orang yang kurang mampu ataupun orang miskin. Biasanya yang menjual ini orang tuanya, geng. Bahkan dia orang yang melakukan ini ada sebagian tuh yang tak tahu, dia orang itu disangka kawin beneran, tapi ternyata itu hanya kawin kontrak. Semua itu karena ekonomi kurang mampu. Lepas itu dibuat hal macam itu atau dimanfaatkan oleh pelancongan dari luar negara, warga asing. Biasanya itu macam orang putih, orang lain-lainnya lah ya, yang non muslim pergi ke Indonesia cari wanita-wanita macam itu, beli tapi dibungkus dengan agama, yaitu kawin kontrak. Kawin kontrak itu juga ada perjanjiannya, geng. Ada wali, ada dan lain-lainnya, tapi itu menurut saya ini diharamkan lah. Memang sekarang ini sudah sampai saat ini itu sudah diharamkan karena banyaknya pemuda-pemuda yang berpendidikan di Indonesia lalu menghapuskan hal itu. Nah, kalau menghapuskan kawin kontrak itu macam mana resikonya? Ya resikonya harus berani bertanggung jawab ataupun mencukupi ekonomi yang orang rasakan kurang mampu ataupun miskin. Nah, caranya dibukalah lapangan pekerjaan di sekitarnya agar orang sana itu tak menjual diri dengan bungkus kawin kontrak seperti itu. Tapi alhamdulillah sampai saat ini itu saya sudah kurang dengar lah macam itu. Kalau kemarin atau tahun-tahun yang lalu itu memang masih ramai, tapi sekarang sudah macam tak ada lah, karena dengan ketegasan pemimpin kita itu juga menghapuskan itu. Sebab itu kalau dibiarkan memang merugikan kedua-duanya, geng. Coba bayangkan kalau sampai dia orang itu mengandung, mengeluarkan anak, lepas itu ditinggal oleh ayah kandungnya, macam mana nasib seorang anak tersebut? Betul tak? Ya. Jadi ini jawabannya betul, tapi dulu, sekarang sudah macam tak ada lah, sudah diharamkan oleh pemerintahan kita. Ya, meskipun itu ada, mungkin tersembunyi-sembunyi, itu ya. Oke, semoga dan terima kasih telah menonton video saya sampai selesai. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya dan semakin cerdas. Doakan saya juga, di sini kita saling sharing, saling belajar, bukan saling pergaduhan antara satu sama lain. Begitu saja, segini saja yang bisa saya sampaikan, dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Zainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.